Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyaya. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti umuna-unay apadas nga intay ikan biyag, kat impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a lori, manipod iti pagilyan a Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a lori. Iti agdama kat adaak palaang dito'y Saudi Arabia kas maysa nga OFW. Nagasatak manang ta itilaksid ti krisis a mapaspasaran ita kat adda palaang panggadak kat makaipatpatuludak iti pamilya dita Pilipinas. Ado ti padas ko manang nang runa idinang rugi ti pandemya. Ngem ti kayat ko nga ipay drama kat ti padas ko idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Arason meten no apay a nagabrodak. Talaga mga babayin dyan anak mo, Celia. Talaga nagpagpakita kanya ta talaga kabil. Anya, nay, apay manan aya Erning. Nakasapsapa na baratag ka.
Kita man ti oras na. Alas 11 ang itibigat, ngam nabarkan. Sa ita, ni Loreto manan ti kaguram. Talaga kagorak dya anak mo. Mangibabain! Kakaiso ng anak alalaki, ngamkas jacket dahil daramit na. Mangibabain! Erning, anya ka kadi. Nagdakkel ti maitultulong ni Loreto iti pamilya tayo. Sa ita, kastakit din ter aramida. Ay, silya, di nakisoraw. Kangarunan, di mo isakit ni Loreta. Tama ano si Katipangitas. Ala, Katipungtos ka. Ha? Mangibabain da dyan, Loreta. Malalak yan na tao. Kasyagat din dar aramida na. Ha! Ganad da dyan. Talaga, kabilang nung makita. Kabilang nung unak. Kabilang! Ay, una yan, insan. Nalaos ti bannog mo, ah. Talaga, insan. Nakita mo saan ka di? Nagsasaro na ti customer ta di ti parlor. Ita lang nga nakainan nata. Ay na, insan. Dahil tati makagapo no apay nga adda dagiti padam nga adda parlor na nga umapalkan ka. Ha? Ni, apay? Wana, takanayon nga ado ti tao dito parlor mo. Idinto ta iti daduma a parlor. Marigatan da amang engganyo iti customer. Saan ko matabasol na do ti customer ta niya? Kasanumat namin niya agsubli ti customer kada kwadang nga ikat parparaw-paw ti trabaho da. Ti kayat namot ngamin ti aramidan da. Di da mo atong palan ti customer. Oh, papakatawan na insan Ruby. Kasano adyak agkatawa nga ikat permi nga matidog ti subil mo anang dilaw iti aramid ti daduma beautician. Pagpaisumat ngamin. Sorry na lang sila dahil ako ang reyna. Charot! Anya di ko namnanang. Makiturog ka pa'y laang iji balay da insan mo arubi anak ko. Saan ka pa'y nagpakpakita ka ni tatang mo? Ha? Ang apay? Ay na anak ko, amang ano niya ti aramidan jay amam. Apay nga rod. Anya ti basol ko kang kuwana. Amumot akagura na ti kababalin mo ita. Di na kayat ti kasta kinataom. Anya amat ni tatang. Aging kakadiita kat isyo pa'y lakang kuwana ti kinataok. Awan mo ti dakas nga raramidag kang kuwana ah. Anak ko, aw-awatom lata ko man di amam. Saan ko mga agsakit tinakam mo kunkwana? Tsak malapdan ti bagik nanang. Namin, talaga masaksakita na kita aramidan kanyak ni tatang. Husto ti amin anang ngagyo iti umuna apaset ti salaysay ko, Manang Emmy. May saak akamang ti LGBT. Kataklunak anabayag nga inlimod ko ti kinataok nang runa iti amak. Amok matkat di at talaga nga adagura kanyak ti amak. Gapo ta inyalang-alang ko nga tinagadal gapo iti kinataok. Ad-adda idi a kinaykayat ko ti sumursurot kadagiti kagayam ko kadagiti pasalip ngam ti sumrek iti pagadalan. Agingga anaka ipundarak iti bukod ko a negosyo.
Kat sa anak mo ten anagamak, amang ipakita, iti pudno a kinatao. Ay na, Lori. Nakapimpintasak manan iti na mayam. Talaga rumba nga pagyamanan kagapo iti kanayo na panang papintas mo kanyak. Ay na, Senyora Meldy. Natural ti kinapintas mo. Talaga napintas ka niya. Iso sana rumba nga pagyamanan na. Ay basta, si kati makagapuno apay nga adu ka dagiti amiga ti mangidaydayaw kanyak. Iso adi kagab abroad, Lori, ha? Diyak kayat nga umadayo ka. Tawan ton timang papintas kanyak no awan ka. Ay na, Senyora Meldy. Agyaman na kiti pa nagtalikyo kanyak, ha? Talaga nga min analaing ka. Iso nga rod anagado ti customer mo. Katagyaman ak takanayon a priority ak no umayak ditoy. Siyempre mo't Senyora Meldy. Basta da kayo. Agyaman ako nakmanan. Alaam da itoy. Keep the chains. Ala, Senyora Meldy. Takalunay da ito'y. Basta keep the change. Maragsakan na kiti trabaho. Iso arumbang latang danan ka iti sobra. Insan, di ka kaya't apanawan di parlor mo. Ngamjak mo't kaya't apalabsan ti oportunidad. Sigurado ka din, Insan Ruby? Wen insan, talaga mapana ko ni Saudi. Aga proda kun. Ala, saan ka alapdan, Insan Ruby? Malidayanak. Diyak kayo tagbalin atuban kadagit arapaap mo. Nang ronay ti panag-abroad mo. Ang magananad ka kumakanayon, ijay, ha? Di mo baybay antibagim. Laglagi pagkakanayon day tanga imbagam, insan. Aganad ka mat ito'y, ha? Kan di mo latan ikaskaso ni Uncle Erning. Baybay am latan, insan. Ay, di kagdanag, Insan. Nairwama kon ka ni tatang. Isong awan anyaman na ter-aramidan na. Babain ka talaga, Lorita. Malalaki ang katao, ngamkastagi din tilangam. Tatang, apay ka da kastaman hindi pa nagsasauyo kanyak. Nabartag kayo man ngaminan kat. Ay, oray sana ka nabartag. Talaga kasuron ko, ti kastalangam. Di ka lakbain. Sikatika kaiso ng anak may lalaki, ng pilpilit mukit din dagbali na babae, buwisit ka. Aging ka kadita, kadiyo pa'y lamaklon, ti kinataop, tatang. Diyak to pulos maklaw, day ta kinataom. Buwisit ka kindi, mangibabain ka. Anay ko, apay kinabin lakmatan, tatang. Salamat ay tati maraman ng buwisit ka. Ikan ka man iti pag... Baka angis.
Sa sanguak, idinaglusdoy ti amak, manang Emi. Napalalo ti danag ko, taim pagarup ko no anyan ti mapagteng na. Naimbaglaangan, tana itaray mi adagos iti ospital ni tatang. Iso anasakbayan ti dakdakas kuma anapasamak kenkwana. Iso nalaan, tasaanan akas iti sigod ti amak, gapo iti pan nakaatake na. Anak, nakarkaro itan gagastos tayo. Gapo iti napasamak iti amam. Nanang, Si kalaang ti pangdamdamaak, anak ko. Si kalaang ti amo ka makatulong ka na kami ita. saan kayo magdanag, nanang? Saan kayo baybayan? Anak ko. Agdoble kayo, dak, nanang. Amin arakit ni amok, sirkek, tapno masuportarak ti pagkasapulan tayo. Nangruna ti pagkasapulan ni tatang. Agyaman anak ko. Agyaman Taurin na alas ti trato kan ka ti amam. Kat saan mo lang tabay-bayan. No panunutan na naimbag, nanang. Adamot basol ko. Nalaos ti pungtot kanyak ni tatang, gapoy ti kababalin ko. Siyak ti makagapo no apay anaatake ni tatang. Saan, anak ko? Saan mo apabasulan ti bagim? Awan ti basol mo. Awan, anak ko. Sigurado ka kaditi day tang ibagbaga minsan, Ruby? Insan, si Kaadagos din na panunod ko. Iso nga inawagan ka. Kasla maamakak met insan. Kabalak nga tatagtrabaho dita abroad. Apay kit din na saan? Kan may sa, at daak mo dito insan. Saan ka maikawa? Iso nga umanungkot ka kuman. Insan, Ruby. Sayang kay di agundawan, no di mo tukmaan, insan Lori. Amok di ka ba alam? Iso asapay lang kumatong manugot ka nga umay dito pagilyan nga ayan ko. Panunutot ko mapaya na imbag insan. Amumutan. Tsak mabalin na baybayan ni tatang. Nangguna kat kasyayan ti kasasaad na. Iso nga rod, anakarkaro nga alukuyan ka nga umayan dito, insan. Kasi tinakunakon, sigurado adumuras adagos ti panagbiagyo no dito'y ka nga trabaho. Patyanak kuma, insan Lori. O sige insan, bayam ta pagsaritaan mi kadananang ti maipapaniti day ti abanag. Amo kakagura na kapoy ti kababalin ko, tatang. Ngam saan kumot ngayon gagara no apay nagbanag kakakastoy. Naragsa ka kiti kinatao kita, tatang. Sapay la kuma, tamaragsakan kayo mo't para kanya. Loreto. Sakbay nga umadayo ak nagtrabaho di abroad. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kada kayo. Siyak tidak ka lang makagapo no apay nagbanag kayo kasta. Ikarik, tatang. Aramidak ti amin tapno saan kayo makamto iti pagkasapulan nyo. Ang trabaho kiti abroad para kada kayo. Ikarik na ita, tatang. Anak ko. Tatang, inawagan na ko ni anak ko. Ang yaman ng tatang. Ang yaman ng unay. Kasi tinaibagakon. Ang abroad ang para kada kayo. Saan kayo baybayan? Ang trabaho ko nagsakripisyo ang para kada kayo, tatang.
Iti kaunaan agundaway, nangeg ko nga imbalikas ti amak nga anaknak, manang Emmy. Uray pa'y saan unay ang maawatanan ti panagsauna, gapoy tinapasamak ken kuana. Naragsakak latta. Kat dayta tinangipaay kanyak iti kirad iti panagabrod ko. Sa nga 10 atawanan nga adaak dito'y Saudi. Kat iti baet ti mapaspasaran tayo ita a krisis gapo iti pandemya. Dakkel latta ti panagyaman ko iti Diyos. Ta sa anak anapukawan iti panggadan ditoy. Agyaman akmet ta nakitak iti YouTube ti email address anang ipatuludak iti padas ko. Alakastan manang, kat agyaman ak unay. To'y pagayam mo, Lori. Pagayam a Lori, agyaman ak iti panangibinglay mo iti padas mo. Amom, saan laasi ka tinakapasar iti kasta pagayam ko? Adu kayo, ngem nagasat ka, tanaaklon matlaang ti amam ti kasasaad mo. Sapay lakuma, tamataginayon nga rod tinapintas agasat asimang baykan ka. Saan laang apara iti amam, no diket para iti entero a pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo, dagiti tugot, iti dana ti biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Helen, nga iti ang dama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, apaman anakitak iti YouTube daytoy nga email address, saan akon anagdwa-dwa anag-email. May saak kadagiti sukiyo iti daytoy a drama, idi mangmangaganpay daytoy iti radyo. Ti amok ket talaga nga awanen daytoy a drama. Iso anaragsakanak idi nakitak iti internet. Sapay kuma, tamay drama mettoy kapadasak, adyak tupulos, malipatan. No kasta nanang, nairwar yung timpaw it ko? Ay, uwan anak ko. Talaga ka di asan ka makaawit itong kasangay ni June eh. Pasensya kayo nanang. Ngam sana ka pinalubusan ti amok nga agawid dita Pilipinas. Una yun, Helen. Walo lang titawan ni June di nag-abroad ka. Ita, sa kapulo kat inaman titawan na apaman nga ang kasangay. Ngamdi ka lang taagawid. Imbagak matan ti rason, nanang. Kan may sa, ada kayo mo tita. Dagiti kasinsin na, adada mo tita Pilipinas. Narigat namin no ipilit ko ti kayat ko. Tamang ano sukatanak ti employer ko. Kakaisuna na singpet da kanyak. Helen, anak. Amok matasaan nyo abay-bayan ti anak ko, nanang. Isa makaamo kayo pailakan kwa na. Sana bale, taninayunak ti impawit ko. No kaya tiyo, agpawitak pa, isakbay amadanon ti panagkasangay na. Uray no imbitaran nyo amin akaaruba tayo no iso. Anak, saan nga umdas ti kwarta nga ipawit mo? Teenager ni June eh. Bakit akmatan? Nasaysayaan no si ka na mismo. Pangaasim nanang, husto ko man. Ano sa nyo pa ilang ti mga iwan iti apu ko yo, bayat ti panagtrabahok dito'y abroad. I will give you money, Helen. Just stay, okay? Sir, I need to go home. My family needs me. No.
I give you lot of money. Just don't go home. My family need you here. But sir, Please, Helen, don't leave. Helen, I'm begging you. Don't go home. how much money will you give me, sir? Lot? Just don't go home. Okay, I will not go home anymore. But you have to give me the money now. I need the money now, sir. Bilibakan ka, Helen. Amo malamlamyongan da amo tayo. Siyak pa iti ko na, Manong Lauro. Oh, aday ta ka manan. Di na kon awagan iti Manong. Lauro latan. Nabaybayag tan nagkadwa dito eh. Di ka kadipay la na erwa mamang birngas kanya. Sa bagay, oray inauna kang mitisyak. Saan amadlaw iti langa, taubing tilangham. Talaga mat. Bagay ta nga rod. Aday ta ka manan. Insamiram manan day ta abanag. Agpay sumot ngamin. Agbagay talaw na Helen. Sika, kanayin lata nakasta ti bagbagam kanyak. Gabot agpay sumat. Awan mo't siguro ti dakas na. Saan ka di? Saan ta nalapdan dagitirik nata, Helen? Anya ka di? Amang ano maamon dagiti amo ta. No bilang maandaan ta iti relasyon. Ilimad ta Amo mo ta saan mabalin ang maamuan da. Tamang ano papanahon da ta. Kakaiso na nasingpot da. Isang arot ang nagbayag ka kas babaw nanda. Katsakmet, nagbayag kas driver da. Iso asa na rin ba nga maamuan da tipod no bilang laeng. Nga inauna ngam siyak ni Lauro. Ngam saan amadlaw, manang Emmy. Ubing ngamin tilangana, kat na ismarte nga agbadbado. Kinapudno na, edi simang petak iti ayan dagiti amok. Sigudan nga agpapaay kadakwada ni Lauro. Isu tinangliwliwa kanyak, tapno sa anak idi ama homesick. Tila ang jakam mo. Katnoan niya ti pinanawan na abiyag, iti pagilyan tayo. Tasaan met nga gis istorya. Gaputa mariknak met nga da panagayat ko kankwana. Inaklon ko, kat ad-adan ang nagbalinak anaragsak, iti pagilyan nga ayan ko. Tijak amo, kastoy met gaya men ti mapaspasamak, iti pagilyan tayo. Anyan, apok. Agtutubo ka pa ilaang am nalaing kan nga aginom. Anit, bibiyang iyo eh. Ha? Ha, unay di kasta pa nagsasaum, apok. Apay ngay akasta kamutan. Kasano? Naglaing kayo magibiyang. Manakibiyang kayo. Anya, ay unay kan. Saan apan nakibiyang teraramid, apok? Ikagkagumaan ka laang nga iwanwan. Ta saan ahusto teraramidam? Kada kayo ngay. Daya mo't gusto mararamidan nyo. Awan mo't gusto mararamidan nyo ah. Gasam ngay. Tadiyok din kayat ngayon kanyak ti amin ang kwarta ngay paupawit ni nanang ko. Anya, ay por Diyos. No itag ko kan ka ti paw iti inam. Anya pa nga iti gastusan iti panag-aadal mo. Apay tamo yun. Sumsumrigak pa yaya.
Anya ti kayat mo asawan Junay. Ibagam kanya kapog. Anya ka po nga ibagag kata kayo ngay. Adula amin nga muyok. Helen, makabulan na nakarelax ta. Solo tato'y balay dagiti amo ta, nagbakasyon da. Pudno day ta, Lauro. Ngam aganad ta. Narigatan. Jaket nga adama sa udag iti amo ta. Wen, di ka kaligdanag. Agtig na itala tayo ti normal. Nangruna no at data iti living room ha. Tada CCTV ijay. Pudno day ta. Kan aramidon talata dagiti trabaho ta ditoy. Uwan saan nga minakayat dagiti amo ta tinasadot? Narigatan. Ang mga naday takit din ti pakadaksan ta, no kwa? Saan la day ta, Lauro? No day tay kadubong ta dagiti pada ta Pilipino ditoy. Jakayat nga ipadlaw nga da relasyon ta. Ha? Apay, ibain na ka di, Helen? Saan mat? Ngam nasay-saya atan ti kasta tapno sigurado. Amumatan, no daduma. Dagiti pa'y mismo akailyan tayo ti pakaigapon ti panakadadaal tayo dito eh. Ang mga no adagi pulong kadakwada kadagiti amo ta. Sa bagay, at damot puntom. Alang arad, tong palag ti kayat mo, Helen. Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Siyak na ito'y nanang. Saan na ni Lola? Oh, Junie, si Kagayam. Ayan ni Lolam. Apay asi ka timawag. Talaga ngayon libas ko di mawag nanang. Tadyak kahit ang mangag ni Lola ti panagsarita ta. Apay, Junie. Nanang, imutan nakmat ni Lola iti kwarta. Anya, kasano nga imutan na kaakunam? Tipitan nak. Tsak pa yun magatang dagiti project ko no daduma. Nakapapayin ka dagiti kadalak. Ha? Kan ikatangan na kumay ti motor ko nanang. Tanda ni amin dagiti gagayim ko iti pagadalan. At ang motor da. Hindi may pagpagakan ni Lola Ikan na kumay ti paggatang ko iti motor nanang. Pangasim. Tapno nagagagutak manin nga gadan. Wanan. Ni antim adyanet ti pagpauitak iti korta. Isunto ti pangdawatam iti paggatang mo iti kasapulam. Manugutak iti kayat ni Junie, ajak man laki nunsulta ti inak, manang Emmy. Aklunag amay sa ti panaganak ko iti kinabalasang, no apay nga ingka gumaak ti nagabrod. Ibain ko ngamin tinapagtan ko. Kat aklunag mat, nga ad-addaan ni nanang ko tinangas asikaso ka ni Junie nga anak ko. Iti na minsan nga imawag kanyak ti inak, madlaw nga adda pa ng babalaw na kanyak. Apay ay akas na ti panagsauyo ita kanyak nanang. Amo, kasaan mo matlaang aklunan. Nga masigurado kasi ka tinagtaudan tinggatang ti anak mo iti motorsiklo. Ay, imbagak mo tan kada kayo nanang. Saan nyo na pagparikutan ti panagmotorsiklo ni Junie? Helen, anak ko. Kasay
masabatan no ag-awit kan di Pilipinas. Kasi kan ti mga sikaso iti anak mo. Diya, kung kabailan nga iwanwan ni Juni. Unay kayon ayan nanang. Kaslasaan yung apo ko ni Juni. Amo man napatag kanyak ti anak mo. Nalablabas pa, iti pa nangipatag ko kankwana. Ngam ti pa nangipatag mo amismo nga inana. Ha? Ngam diya, kung kabailan atong ngaron ni Juni. Tapampanoy-nuyam tumot ngamin. Pangaasiyo ko mananang. Huston. Diyak kaya tapagsaritaan day ta. Amom Helen, makalawasin ang nadlaw ko di ka matagtagari. At ka di parikot? Awat matkat di, Lauro. Siguro, pampanunutom di pamilya mi di Pilipinas. Diyak ilibak. Nang runak at nabayagan day din na udi ay awag kanyak ni nanang. Si Kamat, relax ka lang. Kaslasan ka na irwam ka dagiti na panawan tayo di Pilipinas. Makalagip lang dagi jay, no da ka sa bulan da. Sana kas din ni nanang ko. Amo ka na sa ertirik, nana. Gaputa na kaisawa nga itisaan ana sa yaat. Idi na udi nga imawag. Mairwam kan Helen. Nabayag kan dito eh. Iso Ni, ti cellphone ko day jay. Mabitla ang tayo naksungbatan. Anyat na pasamak, nanang. Aping agsangsangit kayo ngay mawag. Napasama ka, hindi pagbutbut nga, Helen. Si Kantumot ngamin. Nanang, anya pagputbut nga ngay pagpagayo. Anyat na pasama kaya. Aping agsangsangit kayo. Ni Juni nga po. Nadisgrasya iti motorsiklo. Anya, Agawit ka, Helen. Ika gumamdi agawit para ka ni Juni. Agawit ka. uwan. Uwan, nanang. Agawidak. Orayan dak, tagawidak. Ingka gumaak tinagawid manang Emmy. Tapno makitak ti anak ko. Idi nakasangpetak iti pagilyan tayo. Naamwak ti amin nga aramiden ni Juni. Nang runa ti saanan a panagadal. Naibarkada gayaman. Kat nagbalin asukir. Tinasaam. Naputod ti saka ti anak ko. Gapo iti panakadisgrasya na iti motor. Kat idilaan na riknak. Anapatag kanyak ti anak ko. Nga uray no jak kinayat ti panakaitao na. Gapo iti napasamak kan kuana. Kapilitan ang nagsubli aklat ta dito'y Hong Kong. Tapno manggedak para iti pamilyak. Ngam naan nadak itan. Kan nakiwinaswasak meten kan ni Lauro. Tapno may pamaysak ti agtrabaho. Tati panggap ko, apaman ang makaurnungak, agawid akon, tapno makadenak ti ina, ken anak ko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko. Anyan ti padas mo. Masapul pa'y nga da mapasamak iti anak mo. Sakbay nga inikam iti atensyon. Ngam iti sabali abanda,
Amok anak kaamiris ka, gapo iti napasamak. Kat tinapatag, saan pa'y anala daw ti amin? Kat amok amasulni tampay tinagkurangam iti pamilyam. Nang runa no buyugam iti kararag, ti amin nga ar-aramidam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dag iti tugod, iti dana, ti biyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Leo, nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Leo ko malatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat adda akpay laeng ditoy Dubai. Ti amo ti kaadwan, kat saan kami unay nga apektado iti pandemya ditoy. Ngambidot ti panangipapanda. Nalaing laang ti gobyerno ditoy anang tengal iti sitwasyon, iso nga awan launay ti damag, maipapan iti mapaspasaran tayo a krisis. Nupay kasta, saan ati maipapan iti agdama a sitwasyon ti kayat ko nga ibinglay, no di kat ti naidumduma apadas ko ditoy, ti inak isalaysay. Layaw, anak. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Naipagnakon ti papeles ko, tatang. Tilangan flight ko tur orayak. Isoadya ko nagbabawi pa eh. Ay, oo na yan. 5 lang ti taon ni ay nga anak mo. Tatang, ti anak ko ti makagapo no apay nga agabrodak. Kaya't ko amay paayan itinapinta sa masakbayan ti anak ko. Unay lakit nga minan tigasat mo ng asawa, anak ko. Nagsapa nga impulang Pang-asin, tatang. Gusto ko man. Tauray no 5 na taon tinapalabas manipod pimusay ti asawak gapo iti panagpas ngay na. Nasakit pa ilang para kanyak. Takinapod no na. Aging gaita. Saan ko pa ilaan na aklon ti amin? Anak ko. Diyak kumakaya tapanawan ni Ayi iti sidong yu kaninanang. Nga masapul, tatang. Tadyak kahit ang makapasariti-rigat ta anak ko. Isa pang nga siyo, tasaan niyo abaybay anti apo ko yo. Ay saan mapasamak na italayaw. Nalaos ti panangipatagmikan ni Aye nga apo ko may. Makita mo, nakaturog dan ka ni Lola na. Iso nga awan terumpa nga pagtanagam. Aywanan mi ni Aye nga anak mo. Bayat ti kaawan mo, layaw. Magustuhan ka di matlaang dito'y ayanta, Leo? Wen, manang viring. Ay na, Leo, di na kun awagan iti manang. Viring ko na blatan. Saan matamadlaw nga inaunaak ng sika iti 5 atawan? Sa bagay, gusto ka. Ubing pa nga ron tilangam ng siyak. Di nakrabakan iti kasta, Leo. Amangan no mamatiak. Saan man, puno ti imbagak. Talagang ubing pa akitaan ti langam ng iti siyak. Panagtalon namin ti pakakumikumak iti Pilipinas. Isokas lang naglakaya ko nakitain. Nga oray no 30 lang ti taon ko. Sika talaga. Saan nga importante ti langa iti panagtrabahong ditoy, Leo?
Tinapatag kat nagagat ka. Tati kinagagat mo ti mangbiyagkan ka. Saan kat ati langam? Kumusta kayong tatang? Naawat yung kanin tipawit ko? Wait, anak ko. Katkas itibilin mo. Nangilasin kami di para iti gastusan mi ditaw. Tinaduma, imbayad mi aminan iti nakautangam. Agyaman tatang. Awan ang yaman na anak ko. Amok akailiw mo da anak mo. Kasta mo tandi inam. Ang lading itag, dasaan mo ida makasarita ita, tanay. Ikuyog ni nanang mo ni Aya anapan ni Jayan damanong mo asil mo. Napan na si marungkar. Kasta ka di, tatang? Ay, asa na bali. Hinton maminsan tulangin. Aganad kayo kanayon dita, ha? Di yung baybay ang anak ko. Ay, awan terong mga pagdanagam anak ka. Nakamin ti makaamoy ti anak mo ditaw. Sika terong nga aganad akanayon dita. Uwan tatang. Laglagi pag akanayon tibilin nyo. Bye. Oh, di kan agliday, Leo. Anya ka di? Imposible ajak maep-ep ti iliw mo iti pamilyam. Very. Di mo ida panunutan. Tinapatag kat data, Leo. Tandaanam dayta. Gapo siguro ta medyo nakapoy tinakam ko, kat kasapulak timang pakirid kanyak. Kimpetak ka ni Viring, manang Emmy. Awan mo't kat di ti parikot, tagpada kami anawaya. Baluak, kat malaksid anabayagan ang nagsina da Viring kan ti ama ti anak na, saan dapay ang nagkalaysa. Idida mo, aklunak ang naragsaka, kan inspirado ak nga agtrabaho. Ngam idi agbaybayagan, mariknakon amabakbakelak iti relasyon mi ken ni Viring. Leo, permaam da ito'y, oh. Ni, anya da ito, Vering. Basaam ang amin. Ni, baro akong trata da ito, ya. Nagapan da ito, eh. Sa dinupay ko ma, kanibos siya kung tinangipag na iti amin, tapno marinyo adagos ti kontratam. Vering, agawid ak kumapay di Pilipinas. Anya ka mo ten, Leo. Impagnak langarudan ti amin tapno saan kan amarigatan amang pabaro iti kontratam. Ita, alman ng pala ti agawid di Pilipinas. Vering, dua alawas langen, aglepasan ti kontratak. Kaya't kumot nga iliwan ti anak. Iliwan ti anak mo? Wano, ada sarakam a babae iti panagawid mo iti Pilipinas. Vering, Hoy, Leo, di nakpadpadasan alukwan Kabaulan ka apadaksen kadagiti amo ta ditoy. Kat di kan makaawid iti kaanuman iti Pilipinas. anya ti kaya't masawan, Vering. Kabaulan ka apaibalod ditoy Dubai. Kat di kanton makaawid apulos iti Pilipinas. Anya? Kumusta kan anak ko? Okay, matpapang. Ayan na nga, baby doll ko.
Ang ipawit ko lang ang anak ko, Wen. Sa anak kami na makaawid. Yay! At danton baby doll ko! Wen, anak ko. Adan to baby doll mo, na ipawit ko. Itad mo ka ni Lolom ti cellphone, ha? Nagsarita kami, Pay. Wan, papang! Hello, Leo. Anak. Tatang. Nay, apayad Leo. Anak mapaspasamak kan ka. Agsangsangit ka ang samad. Kwa. Awan, tatang. Mailiwak lang kada kayo. Ay na, sana balit ang kikita tayo no agawid ka anak ko. Malpasan ti kontratang di kasan haya. Kwa, tatang. Pakawanandak. Ngamin rin niyo kung ti kontratak dito'y. Iso asana ka makaawid. Anya? Day tatagpay so, tatang. Sanak pa yung makaawid. Naimbag ta nagtungpal kay ti kayat ko asan kan nga gawid ije Pilipinas. Kat ituloy mo latan ti agtrabaho dito'y Dubai. Laglagi pom timbagakan ka, Leo. Kabaulan ka apay balod dito'y. Kat saan kanton a makaawid apulos. Apay nga aramidom kanyak ti kastoy, Fering. Anya ti basol ko kun ka. Awan, nga masapol nga sigurado ak adinak sinaan latan. Amo, maawata kita no apay adi na kainkalay sa ti ama ta anak mo. Ha? Sika nga Hoy, kita- Leo. Di nakpagsawan iti Jack magustuhan. Ta mga noon niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Jack kayat ti kasta pa nagsasaum kanyak. Talaga nga awan ti maaramidak. Gaputa maamakak iti posible nga aramidon ni Viring, manang Emmy. Tirigat na, indulin na pa'y ti passport ko kan amin dagiti papeles ko. Kat but-but ngannak, nga ibaga na kano kadagiti otoridad, nga illegal ti kaaddak dito'y Dubai. Banag nga ad-addan anang tenglan na kanyak. Aging gaan naglabas pa'y titawan. Kat umadani man idin, ti panaglepas ti kontratak. Inamabulan laangan, aglepasan ti kontratam, Leo. Pangasim, Fering. Palubusan na kumamatan ni agawid. Kailiw pun ti pamilya. Di kagdanag, agiddan ta nga agawid ije Pilipinas. Oh, apay akas ta ti reaksyon mo? Kasla di mo kayat timbaga ka. Ako Di naksamot kayat akakuyog nga agawid ije Pilipinas, Leo. Subsubukan naksamot ta talaga. Hoy, di naklangan padpadasan. Tanuan niya ti imbagak. Talaga nga aramidak. Dahil tatidak kala parikot ko, tatang. Takinapod no na. Ni Vering matlaang ti rason no apay sa anak ka nakaawid ididamo ang naglepas ti kontratak. Kunag do, Paikard. Hindi pailaan at tanatap ko.
Diyak lakayat di agsao. Agam itadasikan na mismo dinagpunaw. Kaya't kula damagan kang kaday daoy, anak kao. Ay ayatom kaday, day taavireng. Aklonat nga inayat ko tatang. Kinapudno na. Kaya't kumamot ngayam amo kada kayo. Ngam nagbaliw ni Vering. Ti kayat na. Tanglanak. Ti kayat na. Sumuro ta kita amin na kayat na. Kat ti jak magustuhan. Mariknak akayat nak nga iya dayo kada kayo a pamilya. Anya, ay iday tamot na natin saan amapalain. Layaw, anya nga tanong padasam akasarita dagiti amo yaw. Agpudno ka kadakwada. Total, kunambut anasing putta. Tatang? Padasam laeng anak ko. Awan dagas na. Parang masolusyonan dayta aparikot mo. Sige, tatang. Tong palag ti balakad yo. Ayop ka, Leo. Trinaydor nak. Awanan ka itibain. Kalpasan nga inaramid ko ti amin para kan ka. Impulong nakit din ka dagiti amo tanga indulin ko dagiti papeles mo. Nagbidot ka, Bering. Sana ka nagipulong. Nagpatulong ak lang kadakwada. Tapno makasubliak nga uray dadailan na kiti imatang da. Ngamjak amo anabayag gaya mo nagat atap daken ka. Ayop ka. Ita, siya kundi saan na makasubli ka takwada. Nang runak at naduktanan dati agpaiso nga indulin ko ti amin a papeles mo. Ayop ka. Pasensya kan, Bering. Jakmat ni namnama akastoy ti mapasamak. Ngamay sa lang ti makunak. Baliwam ti ugalim. Barang makasapol kanto pa iti amo akas kadakwada. Katlaglagi pam kuma. Saan anasayate mang loko iti pada a tao. Awan ti itden dayta anasayaat. Tandaanam dayta. Uray siya, kat naklaatak itinagbanagan ti amin, manang Emmy. Ti panggap ko laidi, kat agpatulong ak kadagiti amo mi kaniviring. Ngam sigud gaya man anadlaw da, nga adda ti sabali nga iwas na. Isu nga imbagada asaanan a makasublipay kadakwada. Ngam siyak, pinagsublidak kalpasan ti panagawid ko di tapagilyan tayo. Isu nga aging ita, agpapaayak kadakwada. Kat maragsa ka na, tababaan iti panagtrabahok ditoy, maipapaay ko ti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas, nang runa ti pakasapulan ti anak ko. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Leo. Pagayam a Leo, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Hosto ti kunam iti naudi apaset ti salaysay mo. Awan tinasayaat nga itden ti panangluko iti pada a tao. Katsikan a mismo ti nakapanaknak iti dayta, babaan iti napasamak kaniviring. Sapay la kuma, tamataginayon ti kinaimbag mo, pagayam ko Aleo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyaya.
Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Editha, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Editha latan ti iyawag mo kanyak, kat pasensyakan no jakon inlanad ti address ko. Ngam ket di, sa anak nga OFW, akas kadagiti imunan nga indramayo. Saan na pa naglastog, ngam nalaingak at tumulong, taadamot negosyo. Negosyo amay samot kadagiti na apektaran, gapo iti krisis nga intay mapaspasaran. Kasano da ito yun, Edita? Kapilitan niya agsara ti restaurant gapo iti pandemya. Anya nga rod nga'y marino, awan maaramidan taa, tanay pasidong tayo kat nga rodon iti community quarantine. Anyamat tan. Sapay kalolong talang iti bangko. Kasano lang ti binula na bayadan ta iti bangko? Marino, anya ka kadi. Adda notice asaan pa'y nga agsingir dagiti bangko kadagiti nakalon kadakwada. Taaddaket nga rod pandemya. Di ka kadi agdanag, Marino. Agkararag tayo ket di, nga iti mabiit. Agsublin iti normal ti amin. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agdanag, Edita. Sayang ti negosyo ta. Kat agsublila ta ti negosyo ta apaman maumpot ti community quarantine. Aging kat kaano nga tada ito'y. Day ta ti jak maibaga, Marino. Isungarod ako nagkararag ta. Asapay la kuma, tamaumpot adagos daytoy a community quarantine. Mama, nagapa kayo kadikin ni Papa? Ne, saan anak ko? Apay anadamag mo dayta? Nakita ngamin ni Papa. Saan amatagtagari, kalpasan ti panagsari tayo. Saan kami anagapakan ni Papam Lloyd? Medyo aburido lang ita ni Papam, gapo iti sitwasyon. Mama, Adda ngamin mapaspasaran tayo ita krisis. iso ka di nagsara di restaurant tayo, Mama? Wen anak ko, kat day tati pagdanagan ni Papam. Apay ngamin nagpaiso, Mama. Oray ti pa nag-eskwela mi, na isardeng. Gapo iti sakit nga agwarwaras ita, Lloyd. Delikado iti salunat. Iso ang mabalbalakadan ti amin nga agtalinaad iti pagtaanganda. Mama, Masapul nga agtungpal tayo, anak ko. Para matla iti pagsayaatan tayo, ti panagtungpal tayo iti bilin. Nay, apay dagita grocery packs, Edita. Marino, ado kadagiti kalugaran tayo ti marigatan gapo iti sitwasyon tayo ita. Iwaras ko dagitoy kadagiti agkasapulan. Anya, Edita, sigurado ka kadi iti kastangarami. Naisardeng ti negosyo tayo. Ita, padawatan pa ilang dagita nga agkasapulan ng ibagbagam. Anya ka kadi Marino, manumatlaangan ngay dagiti nga ipadawat ko kadagiti kalugaran tayo nga agkasapulan. Kasanon no da tayo mati maibusan. Pangalahan tayo ngay. Marino, ulitek, aglaplapusanan tayo. Manumatlaangan ti padawat tayo kadagiti agkasapulan ngay. Amumot nga awan ti panggadan ti kaaduan ita. Damagak man kan ka, Edita. No da tayo matag kasapulan. Padawatan da tayo nga ta. Apay ayang amin akasta ti pampanunutem. Saan kang agpanunot iti kasta? Pagyamanam laangan, ada tayo ti tumultulong. Saan kat ada tayo ti tultulungan da?
Iti katibuk ti enhanced community quarantine. Ingka gumaak ti timulong kadagiti agkasapulan. Babaan iti panagiwaras ko kadagiti grocery packs, manang Emmy. Ti pakaragsakak, ado dagiti nakitinulong kanyak iti araramidag. Ket gapo iti dayta, ado ti naamamok akas kanyak anaayat met at tumulong kadagiti agkasapulan, analaos anaapektaran iti pandemya. Agduduma a tao a profesional kan addaan kabailan tinagbalin a katinulong ko anang saranay kadagiti agkasapulan launay. Maantayo ni Dita. Imunan anangan dagiti anak ta, Marino. Adadan iti bukod da silid. Datalaangan ti agsango amangan. Ne, apay nga saan datang nga inuray? Ay na, nabannog daan ang tulong kanyak ang nagrepak kadagiti iwaras mi a relief inton bigat. Talaga kinarirmunday ta, Edita. Ibes kumamang panunot kay ti sabala ang negosyo asaan nga apektado ti pandemya. Marino, amin ang negosyo apektado ti pandemya. Hanggang saan kang agdanag, tamataltalantanan ti inot a panaglukat manan dagiti negosyo. Kat nasaya at ano kasta, tapno may tuloy tayong ti restaurant tayo. Sika talaga, day talag negosyo ti pampanunutam. Kahit, anyang harot nga itirumbang nga panunutag, Edita. Dagiti agkasapulan, akas, itararamidam. Marino, Ala, agidasar kang harudan tamangantan, tamaturog akmeten. Tara, Sam. Mama, mabalin ka diya sumurutak mo titi panagiwaras yu kadagiti tulong? Ay na anak ko, saanen? Amang ano umapal di adim? Amumot ama iparit pailaan kada kayo at teenager ti rumwar. Kaya't ko lang kumati makatulong, Mama. Anak ko, dakkel at tulungan ti inaramid mo apa nagrepak kadagiti iwaras ko a relief. Mama, kan maysa, napaggad pailaan ti rumwar. Isungarod na palalo mo ti anad ko, tunggal agiwaras kami iti relief. Sa bagay, maawatak mo't di, Mama. Agyaman akno kasta anak ko. Sana bali, apaman nga agsublin iti normal ti amin. Saan kayon amaikan di ti balay? Makarwar kayon tumatlaangan iti adim, anak ko. Ay na, agyaman nakitinta diyo at tulong, madam. Agyaman unay. Awan anyaman na tata. Ne, adoy pa iti vitamina para kada kayo kan iti pamilyayo. Agyaman madam. Kan saan laday tatata. Inton agsubli kami dito'y kadagiti kakadwak, mangyag kamin tupay iti agas yu iti high blood. Ay na, nagsaya at kayo, madam. Tauray no saan na kami akap-kapin ano. Nayat kayo lata, amang tulong kada kami. Isa pa sakit ibatok ko alangit, madam. Kanayon nga ikararagan na kayo na nasayati pa nagpuspuso yo. Agyaman akno kasta, tata. Sa paila kumata, saan kayo maumuma, madam? Lamin, ano, nagitikas ka na kami, nagkasapulan iti tulong. Ano kaming apektado, iti panagsardang dagiti trabaho, gapo iti pandemya. Iso nga ano kami nagkasapulan iti tulong yo. Tata, Nainuma kayo kadang iti padayo nga nakabaalan na iti biyag. Tatinanduma padayo, imbes at tumulong na, irurumanda kami pa'y.
Iswadak ti panagyaman mi ti na marswa. Nadalat tadagiti kas kada kayo nga aramatan na tapno matulungan da kami, madam. Kat kasi tinakon, madam. Kanayon nga'y kararag mi ti salun at yaw. Kan tinapintas agasat para kada kayo. Tapno adupay ti matulungan yaw. Imukuok iti kaunggak ti komento dagiti natulungan mi, manang Emi. Kat nakarkaro pa'y nagbalin kami anasingad kadagiti naamamok, anaasamat at tumulong. Kat kasla kamangan ti pamilya, ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Ngam itay laeng nabiit, rimswa ti maysa abanag, asaan ko apulos aninamnama. Dahito yung ti pagbagakkan ka, Edita. Kasano itan? Apay ay Marino, anya tinapasamak, apay ang makaungungot ka. Imbagakon kan ka, Edi pailaan. Mang panunot talangan iti sa bali ang negosyo. Tapno adala ta pagbayad iti bangko. Gaputan nakalunday iti balay tayo. Ngaman niya tinaramid mo. Dahil takit din nagiwarwaras iti tulong ti inintunar mo. Aguray ka Marino. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan, tad adumot day ta panang sidir mo kanyak. Ngam ti panang ilawlawag mo kumay ti mapaspasamak. At day ta, basaan day ta surat ang naggapoy ti bangko. Surat ang naggapoy ti bangko? Wen, surat ang naggapoy ti bangko. Basaan na niya tinakalanad dita. Diyos ko, rimataanan ti bangko dahi ti balay tayo. Wen, rimataanan ti bangko dahi ti balay tayo. No saan tayo ang makabayad iti kagudwat milyon? Diyos ko, apay akas to'y matan. Saan ang mabalin dahi to'y? Saan ang mabalin ang marimata ti balay tayo? Dahi ka nga rutkat. Pangalaan tayo ita nga iti kagudwat milyon. Makalawas lang tinakalanad di tapawayway edita. No saan tayo ang maitad ti kagudwat milyon? Awanin to'y balay tayo ang nagrigatan tangay pundar. Mapukawin kada tayo. Basol mo tayo to'y edita. Basol mo! Tayo ka din dito'y balay tayo, mama. Diyak kayat ti pumanaw dito'y balay tayo, mama. Diyak kayat. Saan, anak ko? Agaramidak iti pamuspusan. Saan amabalin amapukaw kada tayo da iti balay tayo? Kung nani papangawanan ti maramidan tayo. Uwan nga rin, mama. Imposible ka na amaitad tayo tikid-kidawon ti bangko. Kasano tayo, mama? Sa dino nga iti papanan tayo. Anak ko, saan kayo amapukawan iti namnama? Amo ka saan na tayo abaibayan ti Diyos? Mamati ak atulungan na tayo. Katkas iti nakunakon, agaramidak iti pamuspusan. Diyak itulok, amapukaw kada tayo, tibalay tayo. Edita. Pasensya ka, Edita. Pasensya naklakuman. Pakawanan na kadagiti na isawang ko iti kalabas.
Nagdanagak lang amin nga mga numapukaw to'y balay tayo. Nakasalumot ngamin. Nagdakilagatan tinasken abayadan tayo iti bangko. Ti ibagam kitdi. Awan apulos ti panagtalak mo iti Diyos. Edita, Kat imbes at tinulungan nak ang nagiremedyo. Sabali ti inaramid mo. Tabi na ibay anak kitdi. Edita, pakawanan na kuma. Pang-asim, nagdanagak. Amumot anak ka po iti pakinakam ko. Pakawanan na kuma. Di mo lang napanunutan nga ad-ada ka sa pulan ka, Marino. Sabali ti inaramid mo. Naimbaglaangan tadadag iti gagayam ko anang tulong kanyak. Iso na isalbar ko ti balay tayo. Naimbaglaangan tadadag iti gagayam ko, Marino. Kasla imposible ang mabukal ko ti kagudwat milyon, iti lasod ti makalawas, manang Emmy. Ngamga po siguro iti dakkel a panagtalag ko iti Diyos. Kararag dagiti tao a natulungak, kan panangipatag kanyak dagiti gagayem ko, nga imbilang kon apudno a kapamilyak. Naisalbar ko ti balay a naipundarmi. Iso a nalaos ti ragsak dagiti anak ko. Nakitak mo't ti panagbaliw ni Marino nga asawak, banag apakaragsakak launay. Ita, ininutan ang makabangbangon ti negosyo mi, kat amok ang masubadak matlaeng ti kinaimbag dagiti gagayam ko, anang tulong kanyak. Daytoy ti pakasaritaan ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Editha. Pagayam nga Edisa, umunay ti amin, agi amanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Kinapudno na, narigat nga agpaiso ti napasaram pagayam ko. Ngamin, malaksid iti kadakkel ti gatad a masapulyo. Mapaspasaran tayo pa iti pandemya. Ngem husto ka. Dakkel ti naitulong tinatibker a pamatim iti Diyos. Kan tinapudno apan nakigayam mo. Kang runaan iti amin, dakkel ti naitulong ti kinamanagtulong mo. Takunada nga ruden, no naimbag ti imulam, kinaimbag matlaeng ti apitem. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag.